Hey, tengan un saludo amigos. Miren, hoy les estoy presentando esta pieza que hemos personalizado para una clienta. Una pieza que va a ser regalada y la querían con el ave nacional de El Salvador, que es el terugos, ¿verdad? Esta bonita ave. Y también, miren, está esta teja, ¿verdad? Que lleva estos otros detalles. Así que gracias a todos los que nos ven, a los que reaccionan. Un saludo de parte de Naturaleza y Arte desde El Salvador. Muchas bendiciones.